Bonjour mes collègues, bonjour mes élèves. On va aujourd'hui dans cette vidéo apprendre la production pure et comment on va choisir la bonne réponse des trois réponses. طبعا احنا عندنا situation ان احنا بنقرا كويس جدا الفراز وعلى اساس القراءة او الترانسليشن او الترجمة بتاعتنا بنختار البون ريبونس. طبعا عندنا الكستيون دي زي ما قلت لكم مستمرة معانا لحد تروازيام سكوندير، يعني ثيرد سكندري. فناخد بالنا كويس جدا من الترانسلاسيون بتاعتنا. Tu veux partir à Alexandrie، يعني you want to go to Alexandrie. Tu veux savoir à quelle heure partira le train. You want to know in what time the train left أو الترين هيمشي. Tu dis pour aller à la gare. طبعا ما ينفعش لأن السؤال ده مشهور لما بنكون عايزين نعرف مكان. À quelle heure le train d'Alexandrie partira-t-il؟ طبعا يبقى الفراز نمرو ب هي الجوست. تمام كده؟ طيب. Tu veux، you want. Tu veux voyager à Luxor en train، يعني you want to travel. طبعا voyager يا جماعة يعني يسافر. Tu veux voyager يعني travel to Luxor by train. Tu dis comment allez-vous. طبعا ما ينفعش الكستيون دي لما بنيجي نسأل ناس عن ازيكم صحتكم ايه، فبنقول comment allez-vous أو je voudrais deux billets pour Luxor ولا je voudrais deux billets pour Alexandrie. طبعا je voudrais deux billets pour Luxor يعني I want tickets to go to Luxor. اوكي. طيب numéro 3. Tu veux savoir le prix d'un billet pour Mansoura، يعني you want to know the price for a ticket to Mansoura. Tu dis je voudrais un billet pour Tonta. Non. Quel est le prix d'un billet pour Mansoura؟ طبعا يبقى numéro B هي الكستيون الجوست. تمام. طيب لان هي دي الكستيون اللي المفروض تتقال في السيتواسيون اللي هي you want to know the price، فبتقول quel est le prix d'un billet. انما ما ينفعش اقول ايه combien coûte ce livre، يعني how much is this book. ده طبعا بعيد قوي، الاجابه دي بعيده جدا عن اللي احنا متعودين عليه. Maintenant on va écrire la situation nous-mêmes، يعني احنا هنكتب في الكيستيون دي السيتواسيون بنفسنا مش هنختار. تمام. La première question tu demandes، يعني خلينا متفقين ان tu demandes يعني you ask. You ask guichetier. طبعا احنا قلنا الجيشوتيه the person who buy tickets. ده البيرسون يا جماعة مش المكان. المكان اسمه جيشيه اللي هو شباك التذاكر او مكان التيكت، انما الجيشوتيه هو البيرسون، هو الشخص اللي بيبيع التذاكر. Tu demandes au guichetier un billet، يعني you ask the guichetier a ticket to go to Alexandria. Qu'est-ce que tu dis؟ طب هنقول ايه في السيتواسيون دي يا جماعة؟ بنقول je voudrais طبعا عشان انا ببقى عايزة حاجة بأدب. je voudrais un billet pour aller à Alexandrie. ok. Alexandrie. Je voudrais un billet pour aller à Alexandrie. طبعا هنا في faute معلش. Je vais écrire T. Je voudrais un billet pour aller à Alexandrie. تمام؟ طيب يبقى الريبونس بتاعتنا je voudrais un billet pour aller à Alexandrie. ده الجملة اللي انتوا بتقوليها للجيشوتيه لما بتكونوا عايزين تحجزوا تذكرة عشان تسافروا. طيب tu veux savoir le prix d'un billet pour Mansoura. Qu'est-ce que tu dis؟ يعني you want to know the price d'un billet pour Mansoura. Qu'est-ce que tu dis؟
طبعا عشان نسأل عن البرايس بنقول ايه؟ combien coûte. وطبعا ده اللي احنا متعودين عليه ان البرايس combien coûte. combien coûte ce billet. تمام. طيب numéro 3, tu veux savoir le prix d'un billet pour Mansoura. Qu'est-ce que le guichetier dit؟ المرة دي بقى الجيشتيه هو اللي هيرد. You want to know the price about the ticket for Mansoura. The guichetier say what. طبعا اكيد هيقول le billet coûte 30 euros. تمام. طيب يبقى انا عشان اسال هقول combien coûte. طيب الجيشتيه هيقول ايه؟ le billet coûte 30 euros. تمام. طيب يعني ايه le billet coûte 30 euros؟ يعني this ticket مثلا ب 30 يورو. تمام. costs مثلا 30 يورو. Tu veux savoir l'heure du départ du train va partir. Qu'est-ce que tu dis؟ يعني you want to know the time when the train will go. انت عايز تعرف ميعاد القطر هيمشي امتى. Qu'est-ce que tu dis؟ الكيستيون اللي هتقولوها للجيشوتي عشان تعرفوا الترين هيمشي امتى. à quelle heure le train va-t-il partir. à quelle heure in what time the train will go. اوكي. اوكي. Fais des phrases avec. Fais des phrases يعني make a sentence. انيمي طبعا احنا قلنا ان كلمة انيمي يعني بوندي يعني crowded مزدحم. ايه اللي ممكن يبقى انيمي يا جماعة؟ ها. ريفليشيسي ان بو كده. ايه اللي ممكن يبقى انيمي؟ مثلا لو مارشي اي انيمي. تمام. لو مارشي اي انيمي يعني السوق مزدحم. تمام كده. طيب انيمي يا جماعه قلنا ايه؟ كراودد. طيب ريزرفي ممكن تبقى الجمله ايه يا جماعه؟ جو فودري ريزرفي ان بيي. تمام. نحفظ الجمله دي كويس قوي. جو فودري ريزرفي ان بيي. Je voudrais réserver un billet. طيب aller retour. aller retour يعني go and return. تمام. الفراز ممكن تقول ايه؟ Je voudrais un billet aller retour. تمام. Je voudrais un billet aller retour. طبعا انا ما كتبتش الجو مش عارف ليه. اوكي. une valise. une valise احنا قلنا valise يعني البيج باج where we put our clothes when we go traveling. يعني الشنطة اللي بنحط فيها الهدوم واحنا مسافرين. هنقول ايه؟ ها. je porte une valise. يعني انا ماسكة une valise. à ma main. يعني ايه يا مدام؟ يعني ايه à ma main؟ in my hand. je porte une valise à ma main. طيب accompagner. accompagner يعني يصطحب. go with يصطحب. طب مين ممكن يصطحب مين؟ مثلا جمال البطل بتاعنا في bienvenue accompagne. accompagne يعني سوري هنا في زيادة. accompagne يعني بيصطحب مين؟ أكيد البطل التاني جون على جار. بيصطحبه إلى المحطة لأن هو أكيد هيرجع return to كايرو مثلا. تمام. accompany يا جماعة يعني go with أو walk with. يصطحب. تمام. Alors, ça suffit pour aujourd'hui et je pense que vous avez compris. Et au revoir et je vous souhaite une bonne journée. Au revoir pour le prochain vidéo. Au revoir.